Isolo bijagenchim ong·ode, namako skijagenchim ong·ode, didijagenchim ong·ode, an·chingni dedrangrang bon·chipna sienga, bon·chipna sienga. An·chingan ku·keng wa·keng dakdilode, an·chingan ringe cha·e, gittimo, society-o golmal ka·dilaia ong·genchim ong·ode, an·chingni dedrangrang ukon man·gen. Beben da·alo bang·a ma·gipa pagiparang agana da·ororoni dedrangrangde kattaraja, discipline dongja inemina. Haida discipline dongja, haida kattaraja. Indiba kattaratna gita, discipline dongatna gita, daiara sawachim, ang·gita dakgipa pagipa. Nang·gita dakgipa uigipa, ma·sigipa Kristian pagipa an·chingba. An·chingan namako dakmesokjaode maidake an·chingni dedrangrang kattaragen? An·chingan namachi skija ong·ode, dakmesokja ong·ode, maidake bisongara an·chingko ja·rikgen? De na·song gilja re·angbo, an·tangde bachiba carrom kal·e rona re·angaiode. De na·song namako dakbo, chu ringnabe inemina an·tangde chu ringataiode. Manigenma an·chingni dedrangara? Manijawa, manijawa. Nipilbo ka·sara Kristian ma·gipa pagiparang, an·chingde nipilna nangchongmotenga. Nipilna nangchongmotenga. Uni gimin hai an·chingni dai donga. An·chingni ma·gipa pagipa ong·anide indin ong·ja. Indiba Isol an·chingko ge·aha. Isol an·chingko ong·ataha. Jedakode nang·ni dedrangko, angni dedrangko, name dake niroksimsakemina, Isolo dal·atemina, uamang Isolna kam ka·giparang ong·gen. Uni gimin ka·sara ma·gipa pagiparang hai, an·ching mikkaona, an·ching mikrakna, aro da·aloni an·ching ja·ku de·na. Da·aloni an·ching ja·ku de·na. Angni dedrangrangna, angni jonggipa nogiparangna anga pringantian agana. Aro mijal mini salni, Sukrobalni salo class-oba anga aganengachim. Josepni janggi tanganiko Bible study dake anga changni chang bisongna ra·bianirangko on·engachim. Josep gita ong·bo, Josep gita ong·na, inemina. Ka·sara angni jongdrang nodrangrang, anga mijalni na·songna aganenga, mijalni na·simangna aganenga. Basakobade haida an·chingni ai babamang mistake ka·na man·a donga, man·aba donga. Basakobade an·chingni ai babamang haida namgijako an·chingna dakmesokna, dakmesokgiparang ong·naba donga. Indimangba angade agangen. Na·a saksa Kristian chadambe ong·emina, uko chekna man·na nanggen. Na·a saksa Kristian chadambe ong·emina, Josep gita jedakgipa obostaoba, adatangrang chiakolo galomangba, Isolko gualgija na·a mangrake dongna gita nanggen. Mangrake dongna gita nanggen. Uni gimin angade agangen. Haida nang·gita dakgipa chadambekon jakkale, Isol nang·ni ai babako dingtangatna sienga. Nang·gita dakgipa chadambekon jakkale, Isol sakoba dingtangatna gita sienga. Anga B.D. poraina re·angna skang pamong ka·na skangmangba anga program re·a. Gipin pamongrangmang anga pamong ong·jagenchim ong·omangba programrang re·a. Isolni kattarangko agana, altar call ka·a, manderang bang·e bang·e re·baa. Indiba anga angni nokdangni ai babana, angni adatangrangna, abitangrangna, changsaba Isolni kattako aganja. Changsaba Isolni kattako aganja. Jensalo anga B.D. poraina re·angaha, anga realize ka·a, anga dal·bea gualaniko dakjok inemina. Anga gipinrangnade Isolni kattako agana, nokdangtangni mandean donga. Indiba anga unade anga aganja. Namen anga suk ong·ja. Christmas-na chutti man·na skang ripengskarangna aganaha. Da·o Christmas-na chuttini somoio anga nokchi angemina family fellowship-ko dakna gita sienga. Uni gimin na·simang angna Isolo bi·chakpabone, inemina anga agana. Aina phone ka·achok ai. Indakgipa tariko an·ching, an·chingni noko fellowship daknane, gimikkon okamatemingna, inemina anga aganata. Aiba de ong·aigenba baba, inemina angko aganata. Re·bajok, chingni gittimni mondolini deacon sakgni sakgittamko anga rimbitemina, Resudaramchina re·angaha, Resudaramchina re·angaha. Indiba angni adatangrang sakgittamde Turaon donga, Turaon kam ka·tokenga. Bisongko anga maidake Resudaramchina rimgen? Uko chanchiaton angaba neng·dinengaha. Hai, aini nokchi Isolo bi·nanode re·jawa. Hai, aini nokchi Isolni kattako anga agangenode re·jawa. Angaba on·tisa skode sade sadika. Anga phone ka·achok.